Chini kok Tripura Somir Komol Koloi ni bini sisota Komol Koloi ni Choito to nukho na agi bo bo. Wngkha tabuk Somir no nukho na. Somir ba bwslai, bwslai bara khe wngkha mwkhang pete te kwchak miya nuk sibla mwkhang bisi chathaiya boi boi rwjakmani. Bo agi o ani beparo jebabe wngkha government ni kunu phano ma mankha, government ni ano case khiklai mankha, kaisa puja kunu khlaijak mankha. Abo Somir ba tamo mwkhang bo bisi bukhuk rok bo Tiprasa bo wngsokya, mwtai bo wngsokya, borok bo wngsokya, chehara bini bisi hamtaiya bwle, abagwino bo tabukle sikna. Neta buya, songbadik buya, officer buya. Waisa waisa khe neta hai khe bo sarmoni bang bo YouTube ang ta. Waisa waisa wngkha khe songbadik hai khe kok sao. Waisa waisa khe officer hai khe kok sao. Bo abo kunu se jora bo ba kwrwi tagwi bujiya. TUIRPC rok Ramchandra Ghat o podobilo chini takhuk okra Ranjit Debbarma tai gortwi meeting khlaio hinwi khwnakha. Aphuru tang nwng sama hai Rakesh Debbarma tai president hwnkhe to bongni TIPC ni Moti Debbarma chini agi sipai ta bo. Chini sipai kunu rank room kwrwi chini noyan bwswk gurung ta. Bo to borok kaham no. Borok tabuk milai samung tang tongo ta. Hwnkhe tei kaisa khwnakha Surjo Debbarma, Surjomoni Debbarma khe general secretary bongni. Hwnkhe tei kaisa Rakesh Debbarma, Rakesh Debbarma bo Songram dang kaisa do. Songram to accept buya. Ayang bolongo thangphuru, choban khlai thangphuru, da Ranjit romjak khe ligi lagai wngwi nokhor phaibai kha ta. Hwnkhe ba jodi nwng bahai khe abo khna kha sa, Rakesh Debbarma ba accept wngya khule, bo to surrender rwya khule, bolongo le thang phaikha. Hwnkhe borokno twinai achugwi elomelo khlai bo ang khnamani ta. Tei kaisa aphuru khna kha ang, nwng tak samo, nwng tak sai, saimang kho ta. Khitish Debbarma khe block president bo. Borok tabuk JICC bai milwi samung tong tong lai. Borok ah jaga o Ramchandra Ghat o borok 50-60 jonani accept, non accept wngkha, tamo wngkha saimanya. President se, block ni president se Khitish Debbarma. Bo se accept ya. Abo nang police proshason no sana muchungo ta. Chini choba khlainai rokni ba return chwng phainai rokni behavior no, chini tongmung no chwngno lachi rwinai kwbangma borok wngkha. Chini bumung nawi nai, samung tangwi nai, rang chawi nai, thumwi tongo hinwi chwng khwnao ta. Jemon Nirud Debbarma, Master Nirud Debbarma, bo GACC ni president hinwi khwnao. Bo ayang rang thumwi hai khe chai tongmani nwng chwng sai mano tako. Hwnkha hwnkhe omo hai rok belai chaya, borok bo Nirud Debbarma ni borok kat maya pho. Wngkha no hwnkhe. Hwnkhe omo hai rokno elomelo khlainai, chwng tak protibad ma khlainai, chwng government no ma sanai. Tribal Welfare Minister no ang specially koio ta. Omtwi accept wngjak ya. Omo hai party rogo borokni TIPC rokno chogwi tongo, abo rok chaya, ang girina khlaio. Khlaina hwnkhe ba, mililai khlailai tamo wngkha ba, dabi ba, a dabi ni dabi se bwlwi. Hwnkha hwnkhe tamo kok sanani, tabuk chwng ang jotono koinai, TUIRPC ni president, founder president angno, TUIRPC president no angno. Hwnkha hwnkhe tabuk ang haino hai koi phinai sara Tripura ni borok no. O 5 bosoro tamo jani wngphino, tamo jani khalai phino, tamo jani walai lai phino, borok borok mili lai ya bwlwi walai lai o. Haiya diba? Hwnkha bagwi nang omtwi rokno girina khlai ba. Ang specially sana muchung tabuk TUIRPC. Tabuk chwng government bai recognize wngjak. Joto accept wngjak ang borokno koio. Karjakya wngnai. Chwng jotono no phai malai phainani koio. Tai chini joto leader chongjak rokno jotono borok thansa khe khlainai. Bumung rok rwinai tabuk le government soikya ba. Nok rwnai, wak rwnai, jaga rwnai hinwi nai. Tai oino bo rwnai hinwi sao. O sorkar aswk sai tongmani jagao jodi borok karjak hwnkhe borok chaya wngnai ta. Chwng to sai tongo, phaidi. Khai ta ko. Norok do tabuk TUIRPC ni je demand ni bwkhak tei silai tini rok baksa thwi thangkha, boroni family no bo nok huk rwnani chakri bakri rok phano bai norok chaitogwi tongo. Tabuk bo tongkho, silai tini rok tabuk bo yakar paisoya kho bubagrani bisingtwi thangnai MLA tabuk manai Ranjit bo samani. bubagrani bisingtwi interlocutor modosto kari khaiwi je tai tongnai rokno tubunani hwnmani. Abo bwswk jora twi tabuk update tong ba thinango soi kubui kubui to phaisoknai borok? Ang khnamani je sai khnamani aphuru ang aswk do nukya, YouTube o nugo ta. Takhuk okra Ranjit Debbarma bo sama khnao ta. Chwng sorkar bai phano achugwi nai ek wngwi mano. Chwng phano bongdol phano minister wngmano motharok. Hwnwi badin sakha bwla YouTube ang nugo ta. Tai Delhi kok sai tongo bugra hwnwi nai. Chini takhuk okra Ranjit Debbarma 25 bosor age o kokrokno uansukha hwnkhe chwng bono chwng yaphang khorok pungo. 25 bosor age swkang chwng jokhon 2001 rogo ayang naro Bangladesh o duibar meeting achuklaikha, ang bo thangya dino. Achuklai phuru bo waisa phaikha na bwtwi. Ek wngna hinwi chini meeting lai phuru. I hinle hwno, kintu olo hwnkhe chini juna songrok pachjon kogwi bwtwijakha. Aphuru no Dulubari chini se thangwi chwng saimaya chini kogwi ri tei. Aboni borok tei mini maya wngkha tako. Na tabuk hwnkha hwnkhe rajani saktwi bo ba NLFT bai kok laimani. NLFT si bo surrender khlai rwsinai. Khna tongmani khobor wngkha. Aboni bagwi nang bono koina muchungo ta. Nwng khasidi tei daki khasina nango. Hwnkhe borok koklai nanglak hwngo. Tabuk nwng TYPC ni bumung khai tongmani. A ongko o nwng jodi khai tong hwnkhe o non accept rokno twi committee ta khadi, ubrum ta khlaidi. Abo chaya wngo. Ba tei kaisa khwnao, borok himnairok jara accept wngjakya rokno ba Tripura ha tongnairokno bumung rwui nai surrender khlainairok nai hwnwi ang khwnao ta. Aborok buma hai bwswgwi tamo saimanya ang. E hairok tako amtwirok no buini jibono nosto khlaima chaya, khela khlaima chaya. Ang khwnao ta, yang Ramchandra Ghat o nama hai gotona wngkha bini area o no. Wngkha, bon tamwi sanai rang rok thumlaio. Rubber bosa kai rwpho hwnwi chwrai rok ano sabai ta. Borok bo kairwi tongwi ba, bebak ang 1700 select khlainai chini mananiyo borok gwnang Rampodo ni soi nawi nai, takhuk okra Rampodo si minister soi nai nai ang se rwi roknai ble. Daniel to aphuru aro tongya bwlwi. Ang mang no khlai bwla ko. Wngkha bagwino bwswk jotoi kubui bo rw hwnwi prochar khai tong ta elaka o. Chwng TYPC rok se rwo joto rubber khoyo tabuk rwmani. Abo nang wngkha rokno koi ta jara rubber manai rokno, norok rang rok borokno san phano ta rwdi. Abo chwng se kai rwo. Ba wngkha baksa baksa rubber chara maya kasui tongphu. Aborok belai kheno chaya. Abo nang TYPC tabuk podobi lo khajak ano, aro chwrai rok kwbangma phaikha, belai kheno hamkha. Tabuk nini bisingtwi je TYPC je khajagwi tongmani, bo jaga khajakha ba thinango norokni je demand, government bwswk jora twi gosimung naharwi tongo? Tabuk government rok bai chwng uram uram wnglaikha, lama kasulaio, uram uram achuklaio. Chini je chukio to agi o saka ang. Tabuk khe bebak minus o pass wngjak tako. Bo pass wngjak, introduction of Inner Line Permit minus o pass wngjak. Foreigner issue, bideshi bitoron minus o pass wngjak. Police force, TTADC o, industry development, TTC delimitation, ADC no tornani, tei ADC o direct funding, tai bumung rok o renaming tako, bumung swlainani tabuk Ostobol. Age o abo Ostobol tongmani, tabuk Swami Vivekananda mat khlai khibka. O VM, Victoria Memorial tongmani, abo tabuk Indira Gandhi Memorial khibka, abono ang girina khlaio. Chwng bai sukdin jak se borok bumung sei tongo. Abo chwng tabuk koyek din bumung rok rwano collection khlai tongo. Hajar hajar tongo, abo chwng collection khlai tongo. Abo sibriya. 3 lakh khlainai dukan rwnani, obo sajak kha, APL hai BPL sara Tripura ni borok no. Chwng to chini bagwi simi hiya bwle. Overground, underground, tai man tamni accept, non accept, tai nidi thwina rokni. Borok bai 3 lakh nok sano tabuk chwng sai tongo chini dabi o. 3 lakh wngkha dukan sankha, 3 lakh land kwrwi land rini sai tongkha. Tai jaga phirok wngya, phirok rwdi, tai wngkha ni khomota rwdi, land ni khomota, Act 162 ni onusare chini khomota land ni Act onusare khlaidi, abo sakha. Omo hai khe chwng chwrai rokno free porinani college level porjonto. Tai Delhi, Madras, Bombay, omo hai khe yang joto North East ni Guwahati, Shillong, Oro bo chini wngkha rest house swnamdi. Hai rok ta kok. Hwnkhe chwrairokno teibo military school, Eklavya, Navodaya khulogwi nai free poridi hinwi chwng wngkojak tongkha. Chini minus o pass wngjak, beng gosijak le. Hwnkhe tabuk, bishes khlai tabuk chwng minus o pass wngjak phano chwng duibar bo notice rw tongo. Ukil notice, case o thana hinwi nai Prime Minister no rwjak. Home Minister no chithi rijak, Tripura ni Mukhyamantri no rijak. Hwnkhe tabuk kisu officer rok chwngno koyo ta, chwng tong khlai tabuk khlainai. Hwnkhe minister bo, kwtal minister phainai bo koyo ta ko. Chwng khlainai, kisa case rokno tar ko bini sorkar. Ebo khe todo tumung rabo khe ma rwsinai no. Bini hai rok ta ko. Sir, tabuk Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa news channel ba social media, Kok Tripura ni tabuk Somir Debbarma. Tipra Mothano directly ba indirectly babe khaiwi Tipra Mothano tabuk BJP ni B team hwnwi je kok awaimung khaimani yagulo kwbangma neta hwndi, kwbangma leader hwndi reaction rwlaikha. Bini o kokno nakarnani wngthung ba toisa nukjagwi kok phiroknani. Nini uansukmung ulo bahai Tipra Motha ki kwbwi kwbwi BJP ni B team wngwi tong na je media boni ki sanani right o tong bahai uansuk? Chini Kok Tripura ni Somir Komol Koloi ni bini sisota Komol Koloi ni choito to nukho na. Agi bo bo. Eng tabuk Somir no bo nukho na. Somir ba bwslai, bwslai bara khe wngkha mwkhang pete thai kwchak miya nuk sibla mwkhang bisi chathaiya boi boi hwnjakmani. Bo agi o ani beparo jebabe wngkha kha government ni kunu phano ma mankha. Government ni ano case khiklai mankha. Kaisa je kunu khlai mankha. Aboni Somir ba tamo mwkhang bo bisi bukung rok bo Tiprasa bo wngsokya, mwtai bo wngsokya, borok bo wngsokya, chehara bini bisi hamtaiya bwle, abagwino bo tabukle sikna. Somir kok samani abo to tataliya, Somir song kok samani waisa ang nugo ta. Neta buya, songbadik buya, officer buya. Waisa waisa khe neta hai khe bo wngko rwo. Sermon rwo ta wngko YouTube ang nugo ta. Waisa waisa wngkha khe songbadik hai kok sao. Waisa waisa khe officer hai kok sao. Bo wngkha bo kunu se jora ma ba kwrwi bagwi se miya. Hwnkhe bo aphuru tamo se Motha rokni B team hwnmani. Kwbangma borok no hwnkha bo to ang khna khe. Motha rokni dolo bo tin char dol kao ang nukmani ta. Kaisa hwnkhe yang Dasi Tosongni dol, tei kaisa khe Animesh Babu songni dol, tei kaisa hwnkhe Purno Chandra songni dol, tabuk tei kisa chwrairokni dol bo tongo. Borok ba dol ba bangsinai no tako. Hwnkhe bo Da Ranjit no aphuru sama khna ba chwng phano minister wngmano hwnwi sabla aphuru ba ang nukmani YouTube o. Interlocutor wngmani borok nukmani ta. Rajniti o kono ama babu to tong ba? Ha? Kwbangma minister no rang thango, yango North East o thango ang khna bwlwi Motha rokni kok bo. Rajniti o buma bupha kwrwi, jephuru phano B team phan mano, C team phan borok wng mano ta, bwskango bongni MLA rok bising sai tongkha bla. Somir to kunu kok saya bla, asa hamya kok saya bo. Bo sakai matro B team. Ar Somir koi tok point dokha, bui rom friend jago bo kunu kok saya, bui rang khogwi manjak kunu kok saya. 200 ta phan, 300 ta phan chithi ri tong thung ta. Wngkoni opposition party. Opposition party ni je kotoibo bwswk kotor saijaman. Ha? Oboni bagwino wngkha chwng aswk chukri khlainai andolon khai tongo se. Opposition party kunu saya bwlwi. Underground rok je return phaikha bong chukri tamo fulfill khaiya. Roni ru saya kubwlwi. Ha? Bong hai sio chini o dabi rok kaham le, borok sana nango. Borok chini o kok rok sana nango. Ang koina muchungo ta, bisas khlai Animesh babu no. Chithi no rwla, uttor ma rwano. Wngkha chini takhuk okra Ranjit phano wngthung ta. Norok ADC o wngkha o Bidhan Sabha di la. Introduction of Inner Line Permit, borok pass khlainai Delhi rohna kok, tabuk pass khlai rohya. Foreigner issue tabuk borok chini to khlaiya. Ha, the renaming tabuk borok khlaiya. Renaming to koi dino meeting nangnai saka minister. Hwnkha hwnkhe kaisa kaisa tabuk chwng romnai. Ek songe 10 12 ta rom hwnkhe chayang thango. Kaisa kaisa tabuk Roman script ni bagwi to gosika sorkar rok. Roman script bo khlainai, Bengali medium khlainai gosika. Tabuk Inner Line ko renaming bumung thumui tongo, wngnai ta ko. Bo bagwino ang sana muchungo specially, Jara bolong borok, bolong borok ba choba khlainai, desh ni bagwi choba khlainai, choba khlainai, je sadin nainai chwng nainai rok. Chwng to chini ha o elu melu khlai bui sasong khai tong phaiya bwle chwng ta bwkha bai wngwi maya le. Huh? Tangwi hwnkha khe chwng nugo ta political thwngnai rok bukhuk khajak chini o dabi rok borok sa sanliya. Bidhan Sabha tisana nango. Aboni bagwino ang ba specially Motha rokno chwng odek, BJP rokno odek khe khlai tongmani khlai maliya ble. Chwng khlai maliya, chwng khlai nangmani. Abo Motha jodi 25 ta rok ma hwnkhe ba, ba 20 ta rok ma hwnkhe ba, thik jaga khlai wng ta. Chwng to Motha bo hwnya, BJP bo hwnya, BJP ni borok kaham ang ma phuru ble Jisung Debbarma pass khlai di, Rampada no pass khlai di, Bikash Debbarma pass khlai di, tei koi jono pass khlai di sakha ble, Motha no bo pass khlai di sakha ble, chini chwrai rok khe vote rwkha ble. Hwnkhe oboni bagwino specially ang tabuk koina muchungo wngkha rajniti ni beparo BJP Motha kunu kok kwrwi. High level ang khwnamani Maharaj ba aswk bar bar meeting o wngkha bai, Home Minister bai, wngkha yang Himanta Biswa Sarma bai. Bengma secret kokno to bo bui khna nangya ble. Biti mano wngwi tong, wngwi mano ta, jodi Motha rok taklai jodi bebak jaga no vote riya hwnkhe ba CPM se phai ta, bisi phelaiya ble. Motha rok dal tini BJP phai ta. BJP rokni sorkar bo borok sai mano nang ta Motha no, borok yachakna nang ta. Ang le direct no sao, Motha rokno, raja no sao. Norok BJP bai wngya miliya hwnkhe kunu dabi maya hinwi misi milina nango. Tam B team, C team, A team se wngna nango. Nwng bahai khe Motha BJP miliya khe bahai khe manai ba? Ek gemi wngkha bo tamni Greater Tipraland sani bahai wngnai ba? One, two ni simi se pori phaio. Puila nursery porio, BO porio, class 5 o porio, 11 o porio. Hai khe thang le. Bahai khe direct Greater Land manai ba? Aste aste no manai ta. Tak TTC manai. Ba ulo khe autonomous manai. Hai rok nai tako. Obo bai ang Tripura hani borok no kongwi muchungo. Norok pas rajniti twi nai ta walai lai di. Ba dormo twi ta walai lai di. Ba rang ri twi ta walai lai di. Khakchangma bai tongthokma bai se tong di. Tamni hwnkhe o 5 bosoro BJP tabuk phaimani 1 bosor kaya khulai na. O 5 bosoro tam jani wnglai no nai di. Waisa Motha bai BJP milina phan tongo. CPM bai Motha phano milina tongo. Congress milina tongo. Rajniti ni wngkha o kunu wngkha amai ama baba kwrwi. Tangwi hwnkha khe B team hwnmani wngkha nukha Biswajit babu no ani ang phai Biswajit no nukha. Tei kaisa Golaghati bachani no nukha. Manob. Manob no nukha. Tai koi ekta bwrwi rok no nukha. Onimesh babu no nukha. Tangwi no jolina tongba. Nong tong no sakha ba. Sana nango ta. Nong tong kiki. Wngkha diba. Tabuk nok tang sa andolon khlaiya hai tong sa. Andolon khlai di ta. Tangwi Sidam song dol kagwi thana nangba. Tangwi Dinesh song kok borok se raja bai puila milini ble. Norok wansugwi nai. Tangwi ko Ranjit Debbarma Khumulwngo kemno kiriya hinwi kok sana nangba. Tangwi haikhe nang walai laiba. Birodhi party kaham tongna nango. Kwrak wngna nango. Ang rwng khaidi da. Ang special koina muchungo Onimesh babu no, nwng tei Ranjit Debbarma no, tei onyo MLA rok no, BJP ni MLA rok no bwkta. Chini o NLFT ba TNV, ATTF ni je chukti khlaimani. Tabuk rehabilitation 5371 jon no riya. Tabuk bo dabi manya, tabuk bo fulfill khaiya. Abo Bidhan Sabha tisa rita, Bidhan Sabha tisa hwnkhe borok uttor mar rwnai ble sarkar. Age se CPM somoyo wngkha TGS rok kom, INPT rok kom, tabuk to norok 13 jon wngkha ble. Bwskango tei bangwi mano. Taklai ni wngkha ba ang nukmani, uponirbason nukmani, tamo borok bo natok da khlai laikha, samno budri ri saka, nukliya ble, feel de khlai lu. Tamo abo twi-o, a kwrwi twi rwma hai abo but le bachaya, thangwi feel khlai laio. Omo natok ya diba? Ha? Bo natok se ble bong abo. Aswk 13 jon neta tongo, borok kaisa phano but bachaya. But bachai phano fail wngna nang ta. Norok nukho na ble bong acting no. Aborok ki somajni kaham diba? Borok jodi tinta jaga bachai, ekta jaga bachana hwnkhe CPM rok ba wngkha tamo sikumu BJP rok uanajak hwn ble. Ei hai rok ta kok. Wngkha bo ang paithago bono kaina muchungo. Sir, paithago tai kaisa. CPIM rok Tripura hasteo 35 bosor hai bro sason khaikha. Aboni yagulo Bubagra Jitendra Chowdhury ni press meet no naisigwi no yasi surwi saka. CPIM rok kwbangkuk Tripura sason khaima bagwi Tiprasa rok North East ni bisingo jotoni bigra ha kwmajak wngwi tongo hwnwi Bubagra je samani. Obo bwswk jora twi bahai. Abo right kok. Agi Sachin Singh ni amalo, Congress ni amalo onek bosor Tiprasani jaga rokno proposal o forest hwnwi jaga, jut jaga rokno, kha jaga rokno tabuk proposal forest hinwi segwi nakha ble, omai kwbangma jaga tong ble. Tabuk raja, bwsa bwsa raja no hamya sao. Ang le specially raja no, chini ha bugra no haba hamjago. Boni kotha batta agi chini bong raj poribar rok no wansa rok tei phaio. Raj poribar rok no minister swnamo. Raj poribar rok chini je agi o chakri khlainai rok no masa phano wngkha military phano khlai liya, khlai ri liya bwle. Bong chukti o nwng majra agreement o nukha. Bongni bagwi kaham, chini bagwi hamya bwle. Hwnkhe tak raja to chwrai borok, bo agi o bono bono salai bui. Tamoni salai, tabuk raja biyangni phai. Ari bo tak bujuk tongkha ta, bo phaikha ta, desni bagwi kaham kamai himwi tong le. Bo to raja bo BJP bo ma milinai, Congress bo ma milinai, wansa bo ma milinai, toksa bo ma milinai. Haba bini no kaisa sajak ya ang. Bo wansa rokno phirok rwya bo. Tai bolongni borok rok ba choba khlainai rokno phirok abai solution wngya sao. Solution wngya khe chwng bahai khe aswk bacha segri kasa, chwng solution wngya khe bahai khe tabuk jim borok kaham kaham dukan ri tongsa, bahai khe ha nai tongsa. Ha? Silai bai se sadin mano, silai bai se ha mano. Ei hai rok ta kok. Hwnkhe abo bagwi no ekta ekta jaga ekta kok ma sao, ekta jaga o tei kaisa kok ma sao. Hai khe nugo ta agi sa ko ba saya da, Nipen Chakraborty, airport o. Ang jodi tribal wngkha hwnkhe ang ugroponthi wngkha muni bo sable bo. Bo kaham khe buji uta ko. Bo tabuk khe chini borok se nukmani Greater Tipraland naiya. Tangwi Greater Tipraland naiya wngnai? Ani chini Greater Tipraland haiya. Chini joto Bangladesh ni ha, chini joto yang Assam ni ha, ayang Mizoram ni ha, ba Myanmar ni ha. Obo salsa chini hai hai raja process tang phinai, chwng man phinai ble. Wansa rok khe chwng aro tongwi nai. Borok no bongni wansa rok phatarni phainai wanjwi rok bo Bangladesh ni phaio, yang ni phaio. Borok kaisa ha, borok sana nang, borok sanya. Abo bai Greater Tipraland nango. Chini agini ha haino hai establish wng phinai, haino hai revive wng phinai. Abo Ishwar sajak. Belai kheno hambai.